Tɛ ba mat bɛl gua̱a̱ ta̱a̱ thi̱n. Kän mi ni dhiec ni thuɔ̱k. A mat bɛl kɛ pɛl. Yeah. Commissioner cä ben. Relax. An ca liŋ i̱ ɣöö nɛy diaal i̱ nyuɔn an gua̱a̱mɛ. Kä yɛn puɔlithni. Guɔ̱ɔ̱pkɛ yɛ. Kä tëëkɛ nɛy ti guum na. Ɣän mi bä la̱r yɛ. Ɛn täämɛ nɛy diaal i̱ guɔ̱ɔ̱pkɛ tɔ̱ kɛnɛ tin guum na tɔ̱. Ɛ kä wä rɛy. Maar bär puɔ̱ny ɔm bär. Pua̱nykun ti la pua̱nykun yɛn puɔlithni amäni mi. Cä ta̱a̱ŋdan in tuɔɔk nɔmɔ ɛ ca kɔn guɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn bä riet kulɔ la kɛ diaal kɛ wä rɛy. Tin diɛw kɛ amäni tin guɛc kɛ tɛtɛdiɛn kä duɔ̱ɔ̱r kä wä rɛy kɛn diaal. A nɛy diaal tin kɔn ɛ cäkä kä kɛ riet ti cia thuɔ̱k kä bä raar ɛn diaal. Kɛn ti tɛtɛdiɛn ŋuak ti ɛ kä wä rɛy kä Karcalɛ. Ca lar ɛn puɔ̱ny nɛn commissioner nɔ. Kuäär mi ciɛ lar ɣöö bikɛ wä rɛy ca liŋ. Nɛy diaal in yɛn kɛ ka̱ny bikɛ bä raar. Nɛy ti tɛtɛdiɛn kɛ riɛk ɛmɛ tin ci lar bikɛ wä rɛy bikɛ wä Karcalɛ. Hello. General Jɛt Jɔk. Wec go̱o̱r ɣöö nɛnɛ kɛ gua̱a̱th ɛ tɔt ɛmɛ kɛ ɣöö bä wä kä duɔl go̱o̱r ɣöö bɛ duɔth thɛt kädu. Yeah. Yeah. Bi tin diaal ɛ kɔn in jiäk. Kɛ gua̱a̱th ɛnɛ duɔl ɛ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bi duɔth thɛt kädu. Yeah. Gɔaa nɔ, gɔaa, gɔaa. Alo kuäär ca bär kä ji̱ kɛ pɛk ni yɛ ta̱a̱ bɛ tɛk. Ŋu tuɔɔk? Kä ma tuɔɔk, ala commander DPG la kuäär. Diɛ ti nhial kä. Tɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ ŋa̱c. Kä duɔ̱ɔ̱r ta̱a̱ ŋäc yɛ jɛ. Kä ŋäc duɔ̱ɔ̱r kä ci kam yio̱w. Ŋu wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱r jak kɔ ba ŋa̱c ɛ mɛn commander ŋu na. Ji̱n ɛ kuäär ciɛ. Ma wä duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk jɛ jɛn ŋa̱ridan. Ŋa̱ridan mi cɛ ben kä ta̱a̱ yɛ ca juɔc kɛ jɛ kä muktabdä nyɔk wä jiɛɛr nyɔk. Gardan ci rɛɛ piɛm ca piɛm kɛ gari la wä kɛ ci. Ɛŋu commander kuɔl wä liŋ di kä ŋa̱ nyɔk. Kä jɛn gar mɔ cɛ wä cɛ wä commissioner ɛn ŋun yɛ wä lɛl ɛ kɛ mu yɛ ŋuam. Tëë ram mi dee kam kuan ɛ bɛ wee ca go̱o̱r ɛ bä wä guamɛ. So jɛn wä tɛɛ nɛ mɛn ku pɛl jɛ tɛɛ mi tëë yio̱w ti kä biaŋ jɛ. Luäŋ rɔ kä. Cu ni luäk rɔ ŋu. Jiɛn i̱ wi̱c mɛn ba yiɛn. Ni tɛ mɛ cä lat kɛ gua̱a̱n jɛ ŋa̱na. Ɛn cä ni lel jiɔ̱ŋ ji̱ moc ɛŋa walɛ ŋu ciɛ jɛ go̱o̱r ni bi rɔ leny. Jɛn mɔ jɛn bakɛ jɛn. Kɛ ma ci rɔ tuɔl a thɔŋ ma. Kɛ rɔ lɛl na ma jɛn ŋa̱n. Ɛn di moc yio̱w di lɔ jaŋ ni ba duɔ̱ŋ ɛ commissioner ŋu naŋ kɛ thi̱n. Ciɛn. Ciɛn. Balaŋ, balaŋ. Tɛdɛ. Kurɛ ji̱ ci ma loŋ gɔlɛ. Nɛ kä muktab, nɛ kä muktab. Duɔr gudayni cikɛ ŋuan. Ini di ŋuan go̱r gudayni kɛ. Ɛ jɛn. La da la kuɛr kä muktab ya gɔaa. Ɛ gurɛ gudayni ci ŋuan kɛn dee thilɛ tam kɛ ji̱ nɛy. Bä ben cäŋ ɛlɛ, bä ben cäŋ mi ya mi la thok bä ben cäŋ. Muktab thok. Ɛ cuni ca la ben cäŋ ɛlɛ secretary la tëë diɛ tëë la di go̱r. Bɛ yɔt kɛ gɔaa. Ɔmɛ tiri dɔŋ kal dɔŋ nɔ mɛ ji̱n mi tiri. Ɔmɛ dɔŋ kal ɔ. Gat ɔmɛ mi wa jɛn dɔŋ tɔŋ, dɔŋ tɔŋ mɛ yuɛ. Tiɛn, tiɛn. Ɔ kä ja̱a̱ni. Kɔ, tɛn mal. Wee dee yɔ. Ba bi lor jɛ tɛ, ŋuan yɛ mam bɛ. Kabɛ. Arkeo, a wä rɛy. Kabɛ, kabɛ. Ŋu yɛn dɛ. Inspector Oyet. Wä rɛy, wä rɛy. Inspector Oyet. Thilɛ wä doctor ma yuɛ kärɔa dɛ mäni ji̱n wi̱i̱ rɛy. Bo̱o̱rɛ. Bo̱o̱rɛ, thilɛ mi jɛ bo̱o̱rɛ. Bo̱o̱rɛ. Ara ko la ka yara de. Commissioner, commander. Wala. Ai, ai, a duar ka, ga duar ka. A kui̱ ŋɔaani rɛ bä ka ma ŋäc ji̱ ma ta ka rɔm rɛ ga ka rɛ. Ma ŋäc rɛ rɔm rɛ ga rɛ ma ne mɛn ka cäŋ ka rɛ. Cäŋ mi ca thilɛ. Cäŋ a lɛ lɛ ka tuɔrɛ rɛ ma ŋäc ji̱ rɔm rɛ ga rɛ. Commander. Ka rɛ lɛ ka de ka rɛ. A kui̱ ŋɔaani. Yo ŋuɛrɛ ka rɛ cɛ rɛ ka. Ai, ka thilɛ thɔp duɔr. Commander ŋa̱r a liŋ ɛ ŋa̱r ɛ. Ai, ti diaal yɛ wä jiäk ɛ. Diaal wä rɛy, diaal wä rɛy, ai, kä jiɛ naan wa rɛy. Ji̱n kui̱ jiɛ ram ŋäni gaat, mi ŋäc jiɛ ram ŋäni gaat, bi̱i̱ te kɔn ca ji̱ kɛ kɔk yio̱w. Mi ŋäc jiɛ ram ŋäni gaat ci yio̱w dee nhɔk gan ma, kä yio̱w kɔn kä bi kumɛ, ba guɔ̱m ni kɔn yio̱w, ba kän ci kɔn dɔɔ lät kɛ thuɔ̱k. Wä rɛy. Wä rɛy. Ruac tëë wanɔ kä ka̱n ɣɔ̱n ni cak kä ruac tëë kɛl kɛ Kuoth. Kä ruac ɛ jɛn Kuoth, jɛn tëë kɛl kɛ Kuoth ɛ ka̱n ɣɔ̱n ni cak. Cu Kuoth ŋɔaani diaal cak kɛ jɛ. Duŋ mi thilɛ jɛ, thilɛ mi dee cak kä tin ca jak. Tëk tëëkɛ jɛ, kä tëëkɛ jɛn buay. Buay merɛ Muth, kä ci Muth ɛ dee lɛ luäŋ kɛ kum. Kɛ kui̱c ɛmɔ ŋa̱nɛ kuɛnɛ Kuoth kä palnɛ jɛ. Palnɛ, palnɛ, palnɛ Kuothdan. Dee cuecdan guic, very kɔn guic. Ci kɔn ci ni cieŋ kuany kuany. Kɛnɛ ro̱o̱dan piny nan. Ɛn awa. Diath ti dui̱ni kun yɛn wee a mɛt kɛ ti kɔŋ. Bä wä ni ji̱n guic kiɛ wä ni ji̱n gua̱a̱k wi̱i̱ ti ni wee. Wä ci car bä. Mi ŋäc jɛ lɔcdä kɛl kɛ ji̱ mɔ. Cɛ nyam nɔŋ dee guic gɔl kɛ ji̱. Duŋ la wä gurä kɛ cam jiök ji̱ ci wä bä tɛ ci dee liŋ. Oh, man inɔk, man inɔk. Ŋa̱thɛ dee ŋu. An cɛ jɛ guic wa guic kɛl mɛn kä bɔnɛ duŋ wa guic kɛ rual di guic yɛ te gua ba rɛ thin yɔ. Ɛn wer mi ken ma luny jam ku yɔ kɛ thaak guic ni yɔ wa kal kɛ yɔ tharam lip jɛ. Bä luny jɔ. Bä nyi ci bi duŋ. Mɔ thɔ bä luny jɔ kɛ wa. Cu rɔ kok. Okay, ma sama di. Nakɛ jɛ. Ashi. Bye. Ɛ Diath TV. Nar yam ni gör töruni. Mɛ nyun a duel yɛn i̱ wa dɔ̱ŋ lök ni na raan ni mɛ nhɔk mɛ yɔt ni ŋa bi lial i̱ bɛ jiɛk lɔcdɛ. Ci lɔcdɛ tɛk. Diath TV ɛn miɛn lɔk kɔn raan dee nɛn kam kal. Ma ci lɔcdɛ bi tɛk raan ni mɛ la tɛk bi lɔcdɛ mɛn i̱ yɔt i̱ wä. Ci ɛn da̱k ci nɛɛdi kulɛ da̱k. Ka̱ny ŋa̱ni ba kɔk ti bi̱i̱ni duel tän. Kuoth a luäk ɛ bi puɔ̱nydɛ wä rɛc. Mama ca puɔ̱n käm ni. Ɛn cɛytan ɛ wut puɔ̱ny cä mi tuɔɔk mi ca puɔ̱n kä wut. Hello? Malɛ baby. Malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Lɔr i̱ tëë mi dee kueni. Ok, di ben cäŋ. Gurä thilɛ jɛ gurä cɛ jiɛn mi lään gurä. Cɛ jiɛn tëëkɛ Diath TV mi wee thi̱n kä tëë lëëp di cä liŋ tëë nyam mi go̱o̱r guɔ bat cän go̱o̱r guɔ ba la gaak na gurä a ben ji̱n cäŋ gurä. Ba kal gäk di mi bee yɔ ba kal dɔŋ di ba ŋa̱c bee. Cu rɔ kuɔ gurä a ben ji̱n gurä mal ben. Bi lim ni thok kal lat ni thok. Ber gurä. Gɔaa ci thok thok kal ni thok. Gɔaa, gɔaa. Ta thok kal, ta thok kal wän mal ben. Cɛ rɔ ben cäŋ bi yɔ diɔ jɛ ba ŋa̱c ko ba kal kɔn dɔŋ. Ɛn ɛ gua kur kɛ cɔɔth ɛn. Ɛn cɛ wä gua kur kɛ diɔ jɛ cɛ rɔ mi cɛ wä kɛ ben kɛ thaak bä kɛn ɛn. Na rɔ mɔl yɛ na kac na. Kä luɔk. Ma yɛn yɛn cuɔl. Ca passport. Awa bi ŋa̱r nɛ. Ni muɔlɔ. Wa, ka ba kun dee dee ka. Ma wee dee gor dee na dee wal ma ci yeth beti ma gar ma. Jɛ gor dee kin bɛ kɛl. Yath jɛn diɔk ni. Bɛ kan na luny nɛ cäŋ ma. Banɛ jɛ gi muɔlɔ bɛ. Cieŋ mi ca day ni thil ram ti thin wal ŋu. Ha? Man di nɔk jani duɔl. Oh. Uff, a giek ma ŋukulɛ pak ɛ ga. Oh. Ka cieŋ mi jani ga. Ai dai ni ka cak nyuth bä ga ŋu ga. Wa nyuth ti pan kɛ ca ti wala cak nyuth ŋu. Oh my God. An ci yith kɛ betting daru. Goro Chelsea dee mɛ dee duec. Dee duec. Dee duec 2-0. Dee you fuck. 6000 dee kɛ jak. Yeah. Uff. Dee ca dee bä rɔ. Ŋuɛn du na tɔc gɛ. Tɛ na bä dee. Ma kul lɛli tɛmɛ ci jɛ ben duel. Cɛ ben duel mani a liɛŋä jɔwdɛ tɛ kua lar ba lɛl guap kɔn wä thi̱n kua. Ci lia ben duel. Cɛn di wä kɛ ŋa̱t kɛ maskul. Ci ti wä, ci ti wä nyin wä. Wä nyin ci dee ro̱ŋ jɛ. Nyɔk dhɔr ti jɔk ŋɔ dhɔr wan ni kä. Ŋuani amɔ wä raar thi̱n bä tɛ. Kä riɛk tɛth ci na wä jɔk ni kä. A lɛl ɛn bi na wä diɛn. Bi du na wä. Ku cɛn bi niɛn guar ŋot bä bi tɔc duel yɛ. Ai, ai, ai. Ba ku lɛl riɛk di̱t mɔ. Kä lat ba lɛl. Cam nyɔn bä lɛl mɛ lɛl. Bä nɛn yɛ kɛl mi ci. Kä bɛ inaŋ mään bɛ nak bä bɛ mat kɔ. Ɛn bä wä. Cu lan wä bi wä mään bä duɔth ni ta bɛ nak bä ni thilɛ ram bä kɛn cɛn. Ji̱n ma ji̱n ciek de dɔ̱ŋ bä lɛ luk yɔ. Kä ci na dee yuar kä ji̱ kumɛ gurɛ ci ŋuan buar kumɛ kä buar liɛth. Kuɔn kumɛ ŋa̱ŋ jɛ thilɛ. Kɔcɛ. Kuɔn mɛ buar. Buar wal lia, buar kärɔ wal ti lia thin. Jɛn cɛ kɛn. Cɛ wä dee wut jiɛ kɛn nan. Wä liw thɛram kui̱c ɛ liw. Guap guap na wä thin. Kura wä nin kura caŋ nɔ bɛ wä nɛ kura wä thɛ lat bɛ lɛlɛ. Gurɛ cu gurɛ cu a lar nɔ bi wä gurɛ. Awa. Na muɔri gurɛ cu lia nɔ wä puɔ̱ny ni gurɛ. Cu lar nɔ bi wä gurɛ na muɔri a lar ji̱. Cɛn bi niɛn wä. Ŋut bɛ kɔn jɛ. Ni kuar wä naŋ mään bɛ na bɔn. Okay. Ka duŋ kamera ga, wä ya gi pak ga. Wa, ka cɛ yeth ga, cɛ yeth ga. Ha? Duŋ kamera cɛ. Okay. Ma jɛ ji̱ ŋa? Sorry, ma te buɔ̱ŋ wä kan wä gua. Buɔ̱ŋ nä? Buɔ̱ŋ nä. Ɛŋu nä wä gua? Nyamalen nyam. Nyamalen? Buɔ̱ŋ nä wi̱i̱ kan duela? Duela? Ja duel. Bä bi naŋ buɔ̱ŋ nä. Wi̱i̱ naŋ duela? Nyamalen. Nyamalen de. Sorry ma. Dɔr, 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 dɔr. Nyamɔnɛ. Nyamɔnɛ cɛ bi nyɔkɔnɛ. Hey. Mani nɔ. Mani nɔ. Mani nɔ, lɛ ma duel muni. Lɛ ma. Ɛ man inɔ. Bä tölɛ. Bä tölɛ. Cɛ lɛ. Cɛ lɛ ba. Cu bä raan dueer. Cä mac duec. Hey. I̱ gat ma ländɛ. I̱ nyɛ ma lɛ. Hey, hey. Ka ciɛk mɔ ga. Gulan cabɛ la, gulan cabɛ. Okay. Ɔ mi cɛ gul jiɛn, gulan cabɛ la cabɛ. Lar la nuŋ na thini, lar la nuŋ na cäŋ kɛ gat ma ländɛ kɛ. Okay. Bɛ nɛn lɛ. Cu lɛk duel ɔm a lat yi gua. Liŋɛ ni ji̱th ni gua yɔ. Ci wi̱i̱ yak a pat mi kiɛn nɛnɛ. Hey. Kɛ dhor mi cɔt bia. Cɛ mɔ ga mɛn ga gul thɛm thɛm jɛ. Cɛ ŋa̱th ni. Ŋa̱th kɛ ŋa̱th mi ji̱ lɔŋ ga. Cɛ ram wi̱i̱ di jɛ rɔ. Cɛ rɔ ŋäc wi̱i̱ mɛn. Mi kɛn nɛy, mi kɛn mɛn la wee ma kudiɛn kɛ bun. Cɛ na ŋäc, cɛ na ŋäc, mi kɛn yɛn wi̱c cɛ dɔɔ. Ɛ mi cɛ bak, bi nɛy ma ruac ɛ gua̱a̱. Ɛ jɛn ɔ mi cɛ ruac dhɔr ciɛ man, wä kɛn cɛ liŋ bä ruac dhɔr ciɛ man. Amä bak wɛ. Duel ma an in thin, an bä tɔ̱ cɛ, bä ma tɔ̱ yɛn sɛlun ɛmɛ. An in thin duel ɛmɛ. A riɛk di̱i̱t ciɛ ku jek. Riɛk di̱i̱t ciɛ ji̱ kuay lat a bä lɛl. Riɛk di̱i̱t mɛ yɔ raan wee dhɔr ciɛ man. Bi kuɔth anu näk ni raan. Kä wut ɛmɔni bɛ näk. Ram näk ɛ ram dɔ̱ŋ ci ŋuan ram näk ɔ kä ruaadɛ. Mi thil mi dee wut. Mi thil mi dee wut ŋuan riɛk. Bɛ rɔɔdɛ näk. Thil mi dee guut riɛk mɛn buar mi thil mi dee guut dee guut bi raan näk rɔɔdɛ kä ruaadɛ. Ca bi lɛ näk ni raan a dhɔk näk ni rɔ kä ruaadɛ. An bä kulɛ yiɛn ruɔk mɛ wala bä kulɛ yiɛn ruɔk mɛ dee ma li̱w yɛ wala kuak rööl ɛn mɛn. Ruɔk ca mɛ jɛn ɛn a mal näk jɛn bä rɔ näk thin. Aya. Ŋu cɔl ɔ? Ha? Tuɔkä. Ha? Ha? Oh my God. Maneno. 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 Ayo. Maneno. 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 Maneno ka muka chemo. Ayo. Ayo. Abang, abang, abang. Ayo. Abang kulele. Maneno. Maneno ka liŋ ayo. Jesus. Kuoth Guadiɛn ka kuɔl wä ka yo yo, ɛ dɛ kɛ kucä ka yo. Commissioner cä ben. Relax. An ca liŋ ɛ ɣöö nɛy diaal ɛ nyɔk na ŋuamɛ. Kä yɛn puɔlithni. Guɔ̱ɔ̱pkɛ yɛ. Kä tëëkɛ nɛy ti guum na. Ɣän mi bä la̱r yɛ. Ɛn täämɛ nɛy diaal ɛ guɔ̱ɔ̱pkɛ tɔ̱ kɛnɛ tin guum na tɔ̱. Ɛ kä wä rɛy. Maar bär puɔ̱ny ɛ bär. Pua̱nykun ti la pua̱nykun yɛn puɔlithni ɛmäni mi. Cä ta̱a̱ŋdan in tuɔɔk nɔmɔ ɛ ca kɔn guɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn bä riet kulɔ la kɛn diaal ɛ ɣɔɔrɛ. Tin diɛw kɛ amäni tin guɛckɛ tɛtɛdiɛn kä duɔ̱ɔ̱r kä ɣɔrɛ jɛn diaal. A nɛy diaal tin kɔn ɛ cäkä kä kɛ rieet ti cia thuɔ̱k kä bä raar ɛn diaal. Kɛn ti tɛtɛdiɛn ŋuak ti ɛ kä ɣɔrɛ kä ka̱r cakɛ. Ca lar ɛn puɔ̱ny nɛn commissioner nɔ. Kuäär mi ciɛ lar ɣöö bikɛ ɣɔrɛ ca liŋ. Nɛy diaal in yɛn kɛ ka̱ny bikɛ bä raar. Nɛy ti tɛtɛdiɛn kɛ riɛk ɛmɛ tin ci lar bi ɣɔrɛ bikɛ ɣɔrɛ ka̱r cakɛ. Hello. General Jɔk. Wec go̱o̱r ɣöö nɛnɛ kɛ gua̱a̱th ɛ tɔt ɛmɛ kɛ ɣöö bä wä kä duɔl go̱o̱r ɣöö bɛ duɔth thɛt kädu. Yeah. Yeah. Bi tin diaal ɛ kɔn in jiäk. Kɛ gua̱a̱th ɛ nɛnɛ duɔl ɛ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bi duɔth thɛt kädu. Yeah. Gɔaa nɔ, gɔaa, gɔaa. Alo kuäär ca bɛr kä ji̱ kɛ pɛk ni yɛ ta̱a̱ bɛ tɛth. Ŋu tuɔɔk? Kä mɛ tuɔɔk, ala commander DPG la kuäär. Diɛ ti nhial kä. Tɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ ŋa̱c. Kä duɔ̱ɔ̱r ta̱a̱ ŋäc jɛ jɛ. Kä ŋäc duɔ̱ɔ̱r kä ci kam yio̱w. Ŋu duɔ̱ɔ̱r jak kɔ ba ŋa̱c ɛ mɛn commander ŋu na. Ji̱n ɛ kuäär ciɛ. Mɛ wä duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk jɛ jɛ ŋa̱ridan. Ŋa̱ridan mi cɛ ben kä ta̱a̱ yɛ ca juɔc kɛ jɛ kä muktabdä nyɔk wä jiɛɛr nyɔk. Gardan ci rɛɛ piɛm ca piɛm kɛ gari la wä kɛ ci. Ɛŋu commander kuɔl wä liŋ di kä ŋa̱ nyɔk. Ka jɛn gar mɔ cɛ wä cɛ wä commissioner ɛn ŋun yɛ wä lɛl ɛ kɛ mu yɛ ŋuam. Tëë ram mi dee kam kuan ɛ bɛ wee ca go̱o̱r ɛ bä wä guamɛ. So jɛn wä tɛɛ nɛ mɛn ku pɛl jɛ tɛɛ ɛ tɛɛ. Mi tëë yio̱w ti kɛ biaŋ jɛ. Luäŋ rɔɔkɛ. Cu ni luäk rɔɔk. Jiɛn i̱ wi̱c mɛn ba i̱ yiɛn. Ni tɛ mɛ cä lat kɛ gua̱a̱n jɛ ŋa̱na. Ɛn cä ni lät jiɔ̱ŋ ji̱ moc ɛŋa walɛ ŋu ciɛ jɛ go̱o̱r ni bi rɔ leny. Jɛn mɔ jɛn bakɛ jɛn. Kɛ ma ci rɔ tuɔl a thɔŋ ma. Tɛl mɛ lɛl na ma jɛn ŋa̱n. Ɛn di moc yio̱w di lo jaŋ ni ba duɔ̱ŋ ɛ commissioner ŋu naŋ kɛ thi̱n. Ciɛn. Ciɛn. Balaŋ, balaŋ. Tɛdɛ. Kurɛ ji̱ ci ma loŋ gɔlɛ. Nɛ kɛ muktab, nɛ kɛ muktab. Duɔr gudayni cikɛ ŋuan. Ini di ŋuan go̱r gudayni kɛ. Ɛ jɛn. La da la kuɛr kä muktab ya kɔa. Ɛ gurɛ gudayni ci ŋuan kɛn dee thilɛ tam kɛ ji̱ nɛy. Ba ben cäŋ ɛlɛ, ba ben cäŋ, ya mi la thok, ba ben cäŋ. Muktab thok. Ɛ cuni ca la jɔk ca la secretary la tëë diɛ tëë la dee go̱r. Bɛ yɔt kɛ gɔaa. Ɔmɛ tëë dɔŋ kal dɔŋ nɔmɛ, ji̱n mi tëë. Ɔmɛ dɔŋ kal ɔ. Kä rɔmɛ mi wa jɛn dɔ̱tɔr mɛ yuɛ. Ciɛn, ciɛn, ciɛn. Ɔ, kä ja̱a̱ni. Kɔ, tɛn mal. Wee dee yɔ. Ba bi lor jiɛ tɛ, ŋuan yɛ mam bɛ. Tɛ kabɛ. Arkeo, a wärɛ. Kabɛ, kabɛ. Ŋu yien dɛ. Inspector Oyet. Wärɛ, wärɛ. Inspector Oyet. Thilɛ wä, wä doctor ma yuɛ kärɔa dɛ mäni ji̱n wi̱i̱ rɛy. Bo̱o̱rɛ. Bo̱o̱rɛ, thilɛ mi cɔal bo̱o̱rɛ. Bo̱o̱rɛ. Ara ko la ka yara de. Commissioner, commander. Ŋuara. Ai, ai, a duɔr ka, ga duɔr ka. A kui̱ ŋuara de ba ka ma ŋi̱ci ma ta ka rɔm de ga ka ra. Ma ŋi̱ci de rɔm de ga de ma ne mɛn ka cäŋ ka ra. Cäŋ mi ca thilɛ. Cäŋ a lɛ ka tuɔrɛ ra, ma ŋi̱ci rɔm de ga de. Commander. Ka ra liŋ de ga ra. A kui̱ ŋuara. Yo ŋuara ka. Ai, cäŋ ka. Ai, ka thilɛ thɔm duɔr. Commander ŋa̱r a liŋ ɛ ŋa̱r ɛ. Ai, ai, ti diaal yɛ wä jiäk ɛ. Diaal wä rɛy, diaal wä rɛy, ai, kä jiɛ naan wa rɛy. Ji̱n kui̱ jiɛ ram ŋäni gaat, mi ŋäc jiɛ ram ŋäni gaat, bi̱i̱ te kɔn ca ji̱ kɛ kɔk yio̱w. Mi ŋäc jiɛ ram ŋäni gaat ci yio̱w dee nhɔk kɛn ma, kä yio̱w kɔn kä bi kumɛ, ba guɔ̱m ni kɔn yio̱w, ba kän ci kɔn dɔw lät kɛ thuɔ̱k. Wä rɛy. Wä rɛy. Ruac tëë wanɔ ɛ ka̱n ɣɔn i̱ cak, kä ruac tëë kɛl kɛ Kuoth. kɛ kum. Kɛ kui̱c ɛmɔ ŋa̱nä kuɛn ɛ Kuoth kä palnɛ jɛ. Palnɛ, palnɛ, palnɛ Kuothdan. Ëë cuecdan guic, very kɔn guic. Ci kɔn ci ni cieŋ kuany kuany. Kɛnɛ ro̱o̱dan piny nan, piny kɛ jɛ kɛ pɛl. Wä fa, a wä cɛ luaŋ na ga. Bɔlɔ guic jɛ kur. A wal diɛ ŋar Man United kɛnɛ Chelsea. Mɛ na mɛr yɔr ni kur. Weekend wala ca double. Hello. Ma cot tɛdɛ. Wä yɛn dɛ ma. Ma wal diɛ wä Chelsea kɛnɛ Man United ŋar cɛn. Bɛ ka ma dee kɔn guic ma ti yɛn dɛ ka. Okay, okay, gua. Kä DStv ya. All right, ba ben, ben. Ɛn yɛn na alar man nyi ni gua, then ba jɔ gua guic. Gua. No. Ka Chelsea wala ga ben in tɛrɛ ga. Ben in tɛrɛ Man United Chelsea. Kɛrɛw, kɛrɛw. Dem ji̱ DStv la na dee pim thin yɔ. Goro ben ara. Yeah. Yeah. Bi ŋa sɔ wɔkä. DStv yɔ la na rɔ nyuŋ. Na na dee kabara 20,000. Bunɛ di jɔ. Bunɛ kɛ bä mɛ. Wa pin mɛ ni cuɔla. lɔ guic ɛ kur. Man United kɛn Chelsea ŋa̱r kɛ wecdä. Dee lɔ guic ɛ kɔn Man U. Kɛ kur mi tëë wa guic rɛ cɔl ni. Ɛ jɛn thaak tɔn mɛn. Mɛ mi TV cɛ wa TV ni go̱o̱rɛ. Ɔ thilɛ DSTV nɔ. Thilɛ. Kulɛ bɛn kɛ thaak di. Mi jɛ kuäär thok yɛ wä luny jɔk. Yɔk wä luny jɔk la kui̱ thaak. Ŋa̱thɛ. Cɛ ŋa̱th. Kua thɔl ji̱ kɛ ŋa̱th dee wä ŋa̱th mi cɛ ŋa̱th mi. Ɛn a wa. DSTV ni kun yɛn wee a mɛt kɛ ti kɔŋ. Wä ni ji̱n bɛc kiɛ wä ni ji̱n gua̱a̱k wi̱i̱ thi̱n ni wee. Kɔ ci car bu. Mi ŋäc jɛ lɔcdä kɛɛl kɛ ji̱ mɔ. Cɛ nyam nɔŋ dee guic go̱l a gɛr ji̱n. Go̱l a wä go̱l kɛ cäŋ jiɔk ji̱ ci wä bɔ tɛ ci dee liŋ. Oh, man inɔk, man inɔk. Ŋa̱thɛ dee mɔ. An cɛ jɛ guic wa guic kɛɛl man kä bɔnɛ duŋ wa guic kɛ rual di guic yɛ te gɔaa ba rɛ thin yɔ. Ɛn wer mi ken ma luny jam ku yɔ kɛ thaak guic ni yɔ wa kal kɛ yɔ tharam lip jɛ. Bä luny jɔk. Ku bä nyi ci bi duer. Mɔ thɔ bä luny jɔk kɛ wa. Cu rɔ kok. Okay, ma sama di. Nhɔkɛ jɛ. Ashi. Bye. Kɛ DSTV. Nar yam ni kɛ gör töruni. Mɛ nyun a duel yɛn i̱ wa dɔ̱ŋ lök ni nɔ. Raan ni mɛ nhɔk mɛ yɔt ni ŋa bi lial i̱ bɛ jiɛk lɔcdɛ. Ci lɔcdɛ tɛk. DSTV ɛn miɛn lo̱k kɔn randɛ randɛ nɛn kam kal. Ma ci lɔcdɛ bi tɛth. Raan ni mɛ la tɛth bi lɔcdɛ mɛn i̱ yɔt ni. Ci ɛn dak ci nɛ di kulɛ dak. Ka̱ny. Ŋa̱ni ba kɔk TV ni duel tän. Kuoth a lo̱k ɛ bi puɔ̱nda wä rɛc. Mama ca puɔ̱n kam nɛ. Ɛn cɛytan ɛ wut puɔ̱ny cä mi tuɔɔk mi ca puɔ̱n kä wut. Hello? Malɛ baby. Malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Lɔr i̱ tëë mi di kueni. Ok, di ben cäŋ. Gurä thilɛ jɛ gurä cɛ jiɛn mi dan gurä. Cɛ jiɛn tëë kɛ DSTV mi wee thi̱n kä tëë lëëp di cä liŋ tëë nyam mi go̱o̱r gɔaa bat cän go̱o̱r gɔaa ba la gaak na gurä a ben ji̱n cäŋ gurä. Ba kal gɛk di mi bee yɔ ba kal dɔŋ di ba ŋa̱c bee. Cu rɔ kuɔ gurä a ben ji̱n gurä mal ben. Bi lim ni thok kal lat ni thok. Ber gurä. Gɔaa ci thok kal ni thok. Gɔaa, gɔaa. Ta thok kal, ta thok kal wän mal ben. Ɛ cɛ rɔ ben cäŋ bee yɔ diɛ jɛ ba ŋa̱c ko ba kal kɔn dɔ̱ŋ. Ɛn ɛ gua kur mi cɔ thin. Ɛn cɛ wä gua kur mi diɛ jɛ cɛ rɔ mi cɛ wä bɛ ben ɛ ka ba kɛn ɛn. Na rɔ mɔ yɛ na kac na. Kä luɔk. Ma yɛn cuɔl. Ca passport. Awa bi ŋa̱rä nɛ. Ni muɔlɔ. Wa, ka ba kun dee dee ka. Ma wee dee gor dee na dee wal. Ma ci yeth beti ma gar ma. Jɛ gor dee kin bä kɛlɛ. Yath jɛn diɔk. Bɛ kan na luny nɛ cäŋ ma. Banɛ jɛ gi mɔlɔ bɛ. Cieŋ mi ca day nɛ thilɛ ram te thin wala ŋu? Ha? Man ni nɔk jani duɔl. Oh. Uff, a gi̱i̱k ma ŋukur pak ɛ ga. Oh. Ka cieŋ mi jani ga. Ai dai ni ka cak nyuth bä ga ŋu ga. Wa nyuth ti pan kɛ ca ti wala cak nyuth ŋu. Oh my God. An ci yieth kɛ betting daru. Go̱o̱rä Chelsea dee Man United duec. Dee duec. Dee duec 2-0. Dee yu fat. Sik tath in dee kɛ jek. Yeah. Uff. Dee ca dee bä rɔ. Ŋuɔ̱t ɛ wudun na tɔ̱ yɔ. Tɛn a bɛ dee. Ba kul lɛli tɛm mi ci cɛ ben duel. Cɛ ben duel mani a liɛŋä jɔwdɛ tɛ kua lat ba lɛl a guap kɔn wä thi̱n kua ci lia ben duel. Cɛn di wä kɛ ŋa̱t kɛ maskul. Ci ti wä nyin wä. Wä nyin ci dee ro̱ŋ a jɛ a nyɔk dhɔr ti jɔk mɔ dhɔr wan ni kä ŋuani a mɔ wä raar thi̱n bä tɛ. Kä riɛk te ci na wä jɔk ni kä. Wala ɛn bi na wä diɛn. Bi du na wä. Ku cɛn bi niɛn guar ŋuɔt bi tɔc duel yɔ. Ai, ai, ai. Ba ku lɛl riɛk di̱t mɔ. Kä lat ba lɛl. Thɛm ŋuan bä wä lɛl mɛ lɛl. Bä wä lɛl kɛ mi cien. Ka bɛ inaŋ ma ɣän bɛ nak bä bɛ mat kɔ. Ɛn bä wä. Cu lan wä bi wä ma ɣän bä duɔth ni ta bɛ nak bä mi thilɛ ram bä kɛn cɛn. Ji̱n ma ji̱n ciek de dɔ̱ŋ bä lɛ luk yɔ. Ka ci na dee yuar kä ji̱ kumɛ gurɛ ci ŋuan buar kumɛ kä buar liɛth. Kuɔn kumɛ ŋaŋ jɛ thilɛ. Kɔcɛ. Kɔn mɛ buar. Buar wal lia, buar kärɔ wal ti lia thin. Jɛn cɛ kɛn. Cɛ wä dee wut jiɛ kɛn nan. Wä liw thil ram kui̱c ɛ liw. Wa guap na wä thin. Kura wä nen gurɛ caŋ bɛ wä nɛ gurɛ wä thil lat bɛ lɛl. Gurɛ cu a lar nɔ bi wä gurɛ. Awa. Na mɔ ri gurɛ cu lia nɔ wä puɔ̱ny ni gurɛ. Cu lar nɔ bi wä gurɛ na mɔ lia a lar ji̱. Cɛn bi niɛn wä. Ŋut bɛ kɔn jɛ. Ni kuar wä naŋ ma bɛ naŋ kɔn. Okay. Ka duŋ gam na ga, o ya gim pak ga. Wa, ka cɛ yieth ga, cɛ yieth ga. Ha? Duŋ gam na cɛ. Okay. Ma jɛ ji̱ ŋa? Sorry, ma te buɔ̱ŋ wä kan ga gua. Buɔ̱ŋ na? Buɔ̱ŋ na. Aŋu nɔŋ gua? Nyimɔlɛn nyam. Nyimɔlɛn? Buɔ̱ŋ ni wi̱i̱ kan duel a? Duel an? Ja duel. Bä bi naŋ buɔ̱ŋ. Wi̱i̱ naŋ duel a? Nyimɔlɛn. A Nyimɔlɛn de. Sorry ma. Dɔr, dɔr, ma, wara. Wara. Nyimɔlɛn. Nyimɔlɛn cɛ bi nyɔk. Hey. Mani nɔ. Mani nɔ. Mani nɔ, lɛ ma duel mu de. Lɛ ma mani nɔ. Batul lɛ. Lɛ ma batul lɛ. Cɛ lɛ. Cɛ lɛ ma. Cu bara duel. Cä mac duec. Hey. I̱ gat ma London. I̱ nyɛ ma lɛ. Hey, hey. Ka ciɛk mɔ ga. Gulan cabɛ la, gulan cabɛ. Okay. Ɔ mi cɛ gul jiɛn, gulan cabɛ la cabɛ. Lar la nuŋ na thini, lar la nuŋ na cäŋ kɛ gat ma London kɛ. Okay. Bɛn ɛn lɛ. Cuɛ lɛk duel ɛm a lat yi gua. Liŋɛ ni ji̱th ni gua yɔ. Ci wi̱i̱ yak a pat mi kiɛn nɛnɛ. Hey. Kɛ dhor mi cɔt bia. Ciɛ mɔ ga mɛn ga gul thɛm thɛm jɛ. Ciɛ ŋa̱th ni. Ŋa̱th kɛ ŋa̱th mi ji̱ lɔŋ ga. Ciɛ ram wi̱i̱ di jɛ rɔ. Ciɛ ŋa̱th kɛ ci wi̱i̱ mɛn. Mi kɛn nɛy, mi kɛn mɛn la wee ma kudiɛn kɛ bun. Ciɛ na ŋäc, ciɛ na ŋäc, mi kɛn yɛn wi̱c cɛ dɔ̱. Ɛ mi cɛ ba, bi nɛy ma ruac ɛ gɔaa. Ɛ jɛn ɔ mi cɛ ruac dhɔr ciɛ man, wä kɛn cɛ liŋ bä ruac dhɔr ciɛ man. Amä bak wɛ. Duel ma an in thin, an bä tɔ̱ cɛ, bä ma tɔ̱ yɛn sɛ lun ɛmɛ. An in thin duel ɛmɛ. A riɛk di̱i̱t ciɛ ku jek. Riɛk di̱i̱t ciɛ jek kuay lat a bä lɛl. Riɛk di̱i̱t mɛ yɔ raan wee dhɔr ciɛ man. Bi kuäär ran wä näk ni raan. Kä wut ɛmɔn ɛmɛ näk. Ram näk ɛ ram dɔ̱ŋ ci ŋuan ram näk rɔ kä ruaadɛ. Mi thil mi dee wut. Mi thil mi dee wut ŋuan riɛk. Bä rɔɔdɛ näk. Thil mi dee guut riɛk mɛn buar mi thil mi dee guut, dee guut bi raan näk ni rɔɔdɛ kä ruaadɛ. Ca bi lɛ näk ni raan a bok näk ni rɔɔdɛ kä ruaadɛ. An bä kulɛ yiɛn ruɔk mɛ wala bä kulɛ yiɛn ruɔk mɛ mɛ dee ma li̱w yɛ wala kuak rööl ɛn mɛnɛ. Ruɔk ca mɛ jɛn ɛn a mal näk jɛn bä rɔ näk thin. Ayɔ. Ŋuc tɔl dɔ. Ha? Tuɔkä. Ha? Ha? Oh my God. Mani nɔ. Mani nɔ. Mani nɔ. Ayo. Mani nɔ. Mani nɔ. Mani nɔ. Mani nɔ. Mani nɔ ka muka cɛ mɔ. Abang, abang, abang. Ayo. Abang kulele. Mani nɔ. Mani nɔ ka liŋ ayo. Jesus. Kuoth Gua̱di̱n ka kuoth wa ka yo yo ere ka kuja ka yo. ca mɛr mɛ rucɛ. Wee jɛ liɛn mi di̱i̱t. Ci. Commissioner cä ben. Relax. An ca liŋ ɛ ɣöö nɛy diaal ɛ nyuɔn a ŋuamɛ. Kä yɛn puɔlithni. Guɔ̱ɔ̱pkɛ yɛ. Kä tëëkɛ nɛy ti guum na. Ɣän mi bä la̱r yɛ. Ɛn täämɛ nɛy diaal ɛ guɔ̱ɔ̱pkɛ tɔ̱ kɛnɛ tin guum na tɔ̱. Ɛ kä wä rɛy. Maar ɛn bä rɛ puɔ̱ny ɛn bä rɛ. Pua̱nykun ti la pua̱nykun yɛn puɔlithni amäni mi. Cä ta̱a̱ŋdan in tuɔɔk nɔmɔ ɛ ca kɔn guɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn bä riet ɛ kuɔl wä la kɛn diaal ɛ kä wä rɛy. Tin diɛw kɛ amäni tin guɛckɛ tätädiɛn kä duɔ̱ɔ̱r kä wä rɛy kɛn diaal. A nɛy diaal tin kɔn ya cäŋä kä kɛ rieet ti cia thuɔ̱k kä bä raar ɛn diaal. Kɛn ti tätädiɛn ŋuak ti ɛ kä wä rɛy kä ka̱r canɛ. Ca lar ɛn puɔ̱ny ɛn commissioner nɔ. Kuäär mi ciɛ lar ɣöö bikɛ wä rɛy ca liŋ. Nɛy diaal in yɛn kɛ ka̱cni bikɛ bä raar. Nɛy ti tätädiɛn kɛ riɛk ɛmɛ tin ci lar bikɛ wä rɛy bikɛ wä ka̱r canɛ. Hello. Jɛ ram jɛ jɔk. Wec go̱o̱r ɣöö nɛnɛ kɛ gua̱a̱th ɛ tɔt ɛmɛ kɛ ɣöö bä wä kä duɔl go̱o̱r ɣöö bɛ duɔl thɛt kädu. Yeah. Yeah. Bi tin diaal ɛ kɔn in jiäk. Kɛ gua̱a̱th ɛ nɛnɛ yɛ duɔl ɛ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bi duɔl thɛt kädu. Yeah. Gɔaa nɔ, gɔaa, gɔaa. Alo kuäär ca ben kä ji̱ kɛ pɛk ni yɛ ta̱a̱ bɛ tɛth. Ŋu tuɔɔk? Kä mɛ tuɔɔk, ala commander DPG la kuäär. Diɛ ti nhial kä. Kä duɔ̱ɔ̱r cɛ ŋa̱c. Kä duɔ̱ɔ̱r ta̱a̱ ŋäc yɛ jɛ. Kä ŋäc duɔ̱ɔ̱r kä ci kam yop. Ŋu bi duɔ̱ɔ̱r jak kɔ ba ŋa̱c ɛ mɛn commander ŋu na. Ji̱n ɛ kuäär ciɛ. Mɛ wä duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk jɛ jɛn ŋa̱ridan. Ŋa̱ridan mi cɛ ben kä ta̱a̱ yɛ ca juɔc kɛ jɛ kä muktabdä nyɔk wä jiɛn nyɔk. Gatdan ci rɛɛ piɛm ca piɛm kɛ gat la wä kɛ ci. Ɛŋu commander kuɔl ɔ liŋ di kä ŋa̱a̱ yɔ. Ka jɛn gat mɔ cɛ wä commissioner ɛn ŋun yɛ wä lɛl ɛ kɛ mu yɛ ŋuam. Tëë ram di kam kɔn ɛ bɛ wee ca go̱o̱r ɛ bä wä guamɛ. So jɛn wä tɛɛ nɛ mɛn ku pɛl jɛ tɛɛ. Mi tëë yur ti kä biaŋ jɛ. Dɔ̱ŋ rɔ kä. Cu ni wan luɔk rɔ ŋu. Jiɛn i̱ wi̱c mɛn ba yiɛn. Ni tɛ mɛ cä lat kɛ gɔaa ni jɛ ŋa na. Ɛn cä ni lel jiɔŋ ji̱ moc ɛŋua walɛ ŋu ciɛ jɛ go̱o̱r ni bi rɔ leny. Jɛn mɔ jɛn bakɛ jɛn. Kɛ ma ci rɔ tuɔl a thɔŋ ma. Tɛl mɛ lɛl na ma jɛn ŋa̱c. Ɛn di mo yio̱w di lo jaŋ no ba duɔŋ ɛ commissioner ŋu naŋ kɛ thin. Ciɛn. Ciɛn. Balaŋ, balaŋ. Tɛrɛ. Kurɛ ji̱ ci ma loŋ gɔlɛ. Na kä muktab, na kä muktab. Duɔr guday ni cikɛ ŋuan. Ini di ŋuan gor guday ni kɛ. Ɛ jɛn. La da la kuɛr kä muktab ya gɔaa. Ɛ gurɛ guday ni ci ŋuan kɛn dee thilɛ tam kɛ ji̱ nɛy. Ba ben cäŋ ɛlɛ, ba ben cäŋ mi yɔ mi la thok, ba ben cäŋ. Muktab thok. Ɛ cuni ca la jɔk ca la secretary la tëë diɛ tëë la de gor. Bɛ yɔ kɛ gɔaa. Ɔmɛ tëë dɔŋ kal dɔŋ nɔ mɛ ji̱n mɛ tëë. Ɔmɛ dɔŋ kal ɔ. Kar ɔmɛ mɛ wa jɛn dɔŋ tɔŋ mɛ yuɛ. Tiɛn, tiɛn. Ɔ kä ja̱a̱ni. Kɔ, tɛn mal. Wee dee yɔ. Ba bi lor jiɛ tɛ, wan yɛ mam. Arkeo, a wärɛ. Kabɛ, kabɛ. Ŋu yien dɛ. Inspector Oyet. Wärɛ, wärɛ. Inspector Oyet. Thilɛ wä doctor Mayuɛ kɛ rɔadɛ mäni ji̱n wi̱i̱ rɛy. Bo̱o̱rɛ. Bo̱o̱rɛ, thilɛ mi cɔal bo̱o̱rɛ. Bo̱o̱rɛ. Ara ku la ka yara de. Commissioner, commander. Ugara. Ai, ai, a duɔr ka, ga duɔr ka. A kui̱ ŋɔaar ni ba ka ma ŋi̱ci ji̱ ma ta ka rɔm ni ga ka ra. Ma ŋi̱ci ni rɔm ni ga ra ma ne mɛn ka cäŋ ka ra. Cäŋ mi ca thilɛ. Cäŋ a lɛ ka tuɔrɛ ka ra. Ma ŋi̱ci rɔm ni ga ra. Commander. Ka ra ni ka de ka ra. A kui̱ ŋɔaar. Yo ŋuɛrɛ ka. Ai, cäŋ ka. Ai, ka thilɛ thɔp duɔr. Commander ka ra liŋɛ de ka ra. Ai, ti dial yɛ wä jiɛk ɛ. Dial wä rɛ, dial wä rɛ ya kä jiɛ na warɛ. Ji̱n kui̱ jiɛ ram ŋuɛni gaat, mi ŋäc jiɛ ram ŋuɛni gaat, bi̱i̱ te kɔn ca ji̱ kɛ kɔk yio̱w. Mi ŋäc jiɛ ram ŋuɛni gaat ci yio̱w dee nhɔk ɛn ma, kä yio̱w kɔn kä bi kumɛ, ba guɔ̱m ni kɔn yio̱w, ba kän ci kɔn dɔɔ lät kɛ thuɔ̱k. Wä rɛy. Wä rɛy. Ruac tëë wanɔ ɛ ka̱n ɣɔ̱ ni cak kä ruac tëë kɛl kɛ Kuoth. Kä ruac ɛ jɛn Kuoth, jɛn tëë kɛl kɛ Kuoth ɛ ka̱n ɣɔ̱ ni cak. Cu Kuoth ŋɔaani diaal cak kɛ jɛ. Duŋ mi thilɛ jɛ, thilɛ mi dee cak kä tin ca jak. Tëëkɛ jɛ, kä tëëkɛ jɛn buay, buay merɛ Muth. Kä ci Muth ɛ dee la luäŋ kɛ kum. Kɛ kui̱c ɛmɔ ŋa̱n ɛ kuɛn ɛ Kuoth kä palnɛ jɛ. Palnɛ, palnɛ, palnɛ Kuothdan. Ɛ cuecdan vision, very convincing. Ci kɔn ci ni cieŋ kuany kuany. Kɛnɛ ro̱o̱dan kunan. Inɛ jɛ kɛ pɛl. Wo fa, a wä cɛ luaŋ na ga. Bɔlɔ guic ɛ kur. A wal diɛ ŋar Man United kɛnɛ Chelsea. Mɛ nä mɛr yɔr ɛnɛ kur. A weekend wala ca double. Hello. Ma cot tɛdɛ. Wä yɛn däma. Ma wal diɛ wä Chelsea kɛnɛ Man United ŋar cɛn. Bɛ ka ma dee kɔn guic ma ti yɛn ɛ kä. Okay, okay, gua. Kä DStv ya. All right, ba ben, ben. Ɛn yɛn a lar man nyin ɛ gua, then ba jɔ gua ba guic. Gua. Ɛnɔ, ka Chelsea wala ga ben in tɛrɛ ga. Ben in tɛrɛ Man United, Chelsea. Kɛrɛw, kɛrɛw. Dem ji̱ DStv la na dee a pim thin yɔ. Goro ben a rɔ. Yeah. Yeah. Bi ŋa sɛ woga. DStv yɔ la na rɔ nyuŋ tu. Na na dee kabara 20,000. Na gunɛ di jɔ. Gunɛ kɛ bä mɛ. Awa kun mɛ ni cuɔla. Mani nɔ. Dɛrɛ. Mala. Dori but duel lɔŋ mɛ nɔ. Oh, diɛ jɛ naŋ. Gɔr dɛ. Cɛ la luaŋ rɛ a jɛ cɛ la kuën a bok kɛ luaŋ. Gɔr dɛ la guic a kur. Mani na ti kɛn cɛ siŋ a ri wei dɛ. Dɛ la guic a kɔn mɛ nɔ. Kɛ kur mɛ tɛr wa guic rɛ cɛ nɔ. A jɛn thak dɛ nɔ mɛ nɔ. Mɛ mi TV cɛ wa TV ni go̱o̱rɛ. Ɔ thilɛ DSTV nɔ. Mɛ kulɛ ban kɛ thaari. Mi jɛ kuäär thok yɛ wulu nyɔk. Yɔ wulu nyɔk la kui̱ thaar. Ŋa̱thɛ. Cɛ ŋa̱th. Kua thɔl ji̱ kɛ ŋa̱th dee wä ŋa̱th cɛ ŋa̱th. Ɛn awa. DSTV ni kun yɛn wä ya mɛt kɛ ti kɔŋ. Mɛ wä ni ji̱n guic kiɛ wä ni ji̱n gua̱a̱k wi̱i̱ thi̱n ni wä. Wä ci car bä. Mɛ ŋäc jɛ lɔcdä kɛl kɛ ji̱ mɛ. Cɛ nyam nɔŋ dee guic gɔl kɛ ji̱. Duŋ la wä gurä kɛ cäŋ jiök ji̱ ci wä bä tɛ ci dee lem. Oh, man inɔk, man inɔk. Ŋa̱thɛ dee mɔ. An cɛ jɛ guic wa guic kɛl man kä bɔnɛ duŋ wa guic kɛ rual di guic yɛ te gua ba rɛ kɛ ni. Ɛn wer mi ken ma luny jam ku yɔ kɛ thaak kɛ guic ni yɔ wa kal kɛ yɔ tharam lip jɛ. Ku bɛny ni ci bi duel. Mɔ thɔ bi luny jɔ kɛ wa cu rɔ kok. Okay, man sama di. Nakɛ jɛ. Ashi. Bye. Ɛ DSTV. Nar yam ni kɛ gör tööruni. Mɛ nyun a duel yɛn i̱ wa dɔ̱ŋ lök ni na raan ni mɛ nhɔakä mɛ yɔt ni ŋa bi liaal i̱ bɛ jiäk lɔcdɛ. Ci lɔcdɛ tɛk. DSTV ɛn mi ɛn lo̱k kɔn raan dee nɛn kam kal. Ŋa ci lɔcdɛ bi tɛth raan ni mɛ la tɛth bi lɔcdɛ mɛn i̱ yɔt i̱. Ci ɛn da̱k ci nɛy di kulɛ da̱k. Ka̱ny ŋa̱n ba kuɔk TV ni duel tän. Kuoth a luäk ɛ bi puɔ̱n lɔ rɛc. Mama ca puɔ̱n käm ni. Ɛn cɛytan ɛ wut puɔ̱ny cä ni wut bi tuɔɔk mi ca puɔ̱n ɛ käp ɛ tän. Hello? Malɛ baby. Malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Lɔr i̱ tëë mi di kueni. Ok, di ben cäŋ. Gurä thilɛ jɛ gurä cɛ jiɛn mi lään gurä. Cɛ jiɛn tëëkɛ DSTV mi wee thi̱n kä tëëk lëëp di cä liŋ tëëk nyam mi go̱o̱r ɛ gua̱a̱ bat cän go̱o̱r wä bä la gaak na gurä a ben ji̱n cäŋ gurä. Bä kal gäk di mi bee yɔ bä kal dɔ̱ŋ di ba ŋa̱c bee. Cu rɔ kuɔ gurä a ben ji̱n gurä mal ben. Bi lim ni thok kal lat ni thok. Ber gurä. Gɔaa ci thok thok kal ni thok. Gɔaa, gɔaa. Ta̱a̱ thok kal, ta̱a̱ thok kal wän mal ben. Ɛ cɛ rɔ ben cäŋ bi yɔ diɔ jɛ ba ŋa̱c ko ba kal kɔn dɔŋ. Ɛn ɛ gua kur kɛ cɔɔt ɛn. Ɛn cɛ wä gua kur kɛ diɔ jɛ cɛ rɔ mi cɛ wä kɛ ben ɛ kɛ thaak bä kɛn ɛn. Na rɔ mɔl yɛ na kac na. Kä luɔk. Ma yɛn cuɔl. Ca passport. Ɔ bi ŋa̱r nɛ. Ni muɔlɔ. Wa ka ba kun dee dee ka. Ma wee dee gor dee na dee wal ma ci yeth beti ma gar ma. Jɛ gor dee kin bä kɛl. Yath jɛn diɔk ni. Bɛ kɛn a luny nɛ cäŋ ma. Banɛ jɛ gi muɔlɔ bɛ. Cieŋ mi ca day nɛ thil ram te thin wala ŋu? Ha? Man di nɔk jani duɔl. Oh. Uff, a giek ma ŋukulɛ pak ɛ ga. Oh. Ka cieŋ mi jani ga. Ai lɛ ni ka cak nyuth bä ga ŋu ga. Wa nyuth ni ti pan kɛ ca ti wala cak nyuth ŋu. Oh my God. An ci yieth kɛ betting daru. Go̱o̱rä Chelsea dee Man United duec. Dee duec. Dee duec 2-0. Dee yu fat. Sik tath in dee kɛ jak. Yeah. Uff. Dee ca dee bä rɔ. Ŋuɔ̱n ɛ du na tɔc kɛ. Tɛ nambɛ dɛ. Ma kul lɛli tɛm ci cɛ ben duel. Cɛ ben duel mani a liɛŋ a jɔw dɛ tɛ kual lar ba lɛl a guap kɔn wä thi̱n kual. Ci lia ben duel. Cɛn di wä kɛ ŋa̱t kɛ maskul. Ci ti wä, ci ti wä nyin wä. Wä nyin ci dee ro̱ŋ a jɛ. A nyɔk dhɔr ti jɔk ŋɔ dhɔr wan ni kä. Ŋuani a mɔ wä raar thi̱n bä tɛ. Kä riɛk tɛth ci na wä jɔk ni kä. A lɛl ɛn bi na wä diɛl. Bi du na wä. Ku cɛn bi niɛn guar ŋuɔt bä bi tɔc duel yɛ. Ai, ai, ai. Ba ku lɛl riɛk di̱t mɔ. Kä lat ba lɛl. Thɛm ŋuan bä lɛl mɛ lɛl. Bä lɛl yɛ kɛl mi cien. Kä bɛ inaŋ mään bɛ nak bä bɛ mat kɔ. Ɛn bä wä. Cu lan wä bi wä mään bä duɔth ni ta bɛ nak bä ni thilɛ ram bä kɛn cɛn. Ji̱n ma ji̱n ciek de dɔ̱ŋ bä lɛ luk yo. Kä ci na dee yuar kä ji̱ kum gurä ci ŋuan buar kum kä buar liɛth. Kum ŋa̱ŋ jɛ thilɛ. Kɔcɛ. Kɔn mɛ buar la. Buar wal lia, buar kärɔ wal ti lia thin. Jɛn cɛ kɛn. Cɛ wä dee wut jiɛ kɛn nan. Wä liw thɛram kui̱c ɛ liw. Wa guap na thin. Kura wun in gura caŋ nɔ bɛ wä na gura ku thɛ lat bɛ lɛlɛ. Gura cu gura cu a lar nɔ bi wä gura. Awa. Na muari gura cu lia nɔ wä puɔ̱ny ni gura. Cu lar nɔ bi wä gura na muari a lar ji. Cɛn bi niɛn wä. Ŋut bɛ kɔn jɛ. Ni kuar wä naŋ man bɛ na bɔn. Okay. Ka duŋ kamera ga, wä ya gi pak ga. Wa, ka cɛ yeth ga, cɛ yeth ga. Ha? Duŋ kamera cɛ. Okay. Man ka ji̱ ŋa? Sorry, ma te bɔŋ wä kan wä. Bɔŋ na? Bɔŋ na. Bɔŋ na wä. Nyamalen nyam. Nyamalen. Bɔŋ na wi̱i̱ kan duela? Duela? Ja duel. Bä bi naŋ bɔŋ. Wi̱i̱ naŋ duela? Nyamalen. Nyamalen de. Sorry ma. Dɔr, dɔr, wara. Wara. Nyamalen. Nyamalen cɛ bi nyɔk. Hey. Mani nɔ. Mani nɔ. Mani nɔ, lɛ ma duel mu de. Lɛ ma mani nɔ. Batul. Lɛ ma batul. Cɛ lɛ. Cɛ dɛ ma. Cu bä raan dueer ɛmɛ. Cä mac duec. Hey. I̱ gat ma ländɛ. I̱ nyɛ ma lɛn. Hey, hey. Ka ciɛk mɔ ga. Gulan cabɛ la, gulan cabɛ. Okay. Ɔ mi cɛ gul jiɛn, gulan cabɛ la cabɛ. Lar la nuŋ na thini, lar la nuŋ na cäŋ kɛ gat ma ländɛ kɛ. Okay. Bɛ nɛn lɛ. Cu lɛk duel ɛm a lat yi gua. Liŋɛ ni ji̱th ni gua yɔ. Ci wi̱i̱ yak a pat mi kiɛn nɛnɛ. Hey. Cɛ dhor mi cɔt bia. Cɛ mɔ ga mɛn ga gul thɛm thɛm jɛ. Cɛ ŋa̱th ni. Ŋa̱th kɛ ŋa̱th mi ji̱ lɔŋ ga. Cɛ ram wi̱i̱ di jɛ rɔ. Cɛ ŋa̱c wi̱i̱ mɛn. Mi kɛn nɛy, mi kɛn mɛn la wee ma kudiɛn kɛ bun. Cɛ nɛ ŋäc, cɛ nɛ ŋäc, mi kɛn yɛn wi̱c cɛ dɔɔ. Ɛ mi cɛ bak, bi nɛy mɛ ruac ɛ gua̱a̱. Ɛ jɛn ɔ mi cɛ ruac dhɔr ciɛ man, wä kɛn cɛ liŋ bä ruac dhɔr ciɛ man. Amä bak wɛ. Duel ma an in thin, an bä tɔ̱ cɛ, bä ma tɔ̱ yɛn selun ɛmɛ. An in thin duel ɛmɛ. A riɛk di̱i̱t ciɛ ku jɛ. Riɛk di̱i̱t ciɛ ji̱ kuay lat a bä lɛl. Riɛk di̱i̱t mɛ yɔ raan wee dhɔr ciɛ man. Bi kuɔth anu näk ni raan. Kä wut ɛmɔni bɛ näk. Ram näk ɛ ram dɔ̱ŋ ci ŋuan ram näk ɔ kä raan. Mi thil mi dee wut. Mi thil mi dee wut ŋuan riɛk. Bɛ rɔɔdɛ näk. Thil mi dee guut riɛk mɛn buar mi thil mi dee guut dee guut bi raan näk rɔɔdɛ kä rɔɔdɛ. Ca bi lɛ näk ni raan nath bä näk ni rɔɔdɛ kä rɔɔdɛ. An bä kulɛ yiɛn ruɔk mɛ wala bä kulɛ yiɛn ruɔk mɛ mɛ dee ma li̱w yɛ wala kuak rööl ɛn mɛn. Ruɔk ca mɛ jɛn ɛn amal näk jɛn bä rɔ näk thin. Ayo. Ŋu tɔrɔ? Ha? Tuɔkä. Ha? Ha? Oh my God. Mani nɔ. Mani nɔ. Mani nɔ. Ayo. Mani nɔ. Mani nɔ. Mani nɔ. Mani nɔ. Mani nɔ ka mu ka cɛ mɛ. Abang, abang, abang. Ayo. Abang kulele. Mani nɔ. Mani nɔ ka liŋ ayo. Jesus. Kuoth ka di̱ŋ ka kuoth ka yo yo ere ka kuja ka yo. Ɛ ta̱a̱ ca mɛr mɛr wecɛ kuɛ wä jɛ liɛn mi di̱i̱t. Ci Commissioner cä ben. Relax. An ca liŋ ɛ ɣöö nɛy diaal ɛ nyɔk na ŋuamɛ. Kä yɛn puɔlithni. Guɔ̱ɔ̱pkɛ yɛ. Kä tëëkɛ nɛy ti guum na. Ɣän mɛ bä la̱r yɛ. Ɛn täämɛ nɛy diaal ɛ guɔ̱ɔ̱pkɛ tɔ̱ kɛnɛ tin guum na tɔ̱. Ɛ kä wä rɛy. Maar ɛn bä rɛ puɔ̱ny ɛn bä rɛ. Pua̱nykun ti la pua̱nykun yɛn puɔlithni ɛmäni mi. Cä ta̱a̱ŋdan in tuɔɔk nɔmɔ ɛ ca kɔn guɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn bä riet ɛ kuɔl wä la kɛn diaal ɛ ɣɔrɛ. Tin diɛw kɛ amäni tin guɛckɛ tätädiɛn kä duɔ̱ɔ̱r kä ɣɔrɛ jɛn diaal. A nɛy diaal tin kɔn ɛ a cäŋä kä kɛ riet ti cia thuɔ̱k kä bä raar ɛn diaal. Kɛn ti tätädiɛn ŋuak ti ɛ kä ɣɔrɛ kä ka̱r calɛ. Ca lar ɛn puɔ̱ny ɛn commissioner nɔ. Kuäär mi ciɛ lar ɣöö bikɛ ɣɔrɛ ca liŋ. Nɛy diaal in yɛn kɛ ka̱cni bikɛ bä raar. Nɛy ti tätädiɛn kä riɛk ɛmɛ tin ci lar bi ɣɔrɛ bikɛ ɣɔrɛ ka̱r calɛ. Hello. General Jɛt Jɔk. Wec go̱o̱r ɣöö nɛnɛ kɛ gua̱a̱th ɛ tɔt ɛmɛ kɛ ɣöö bä wä kä duɔl go̱o̱r ɣöö bɛ dɔ̱th thɛt kädu. Yeah. Yeah. Bi tin diaal ɛ kɔn in jiäk. Kɛ gua̱a̱th ɛ nɛnɛ duɔl ɛ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bi dɔ̱th thɛt kädu. Yeah. Gɔaa nɔ, gɔaa, gɔaa. Alo kuäär ca bɛr kä ji̱ kɛ pɛk kɛ ji̱ ta̱a̱ mɛ tɛ. Ŋu tuɔɔk? Kä mɛ tuɔɔk, ala commander DPG la kuäär. Diɛ ti nhial kä. Kä duɔ̱ɔ̱r cɛ ŋa̱c. Kä duɔ̱ɔ̱r ta̱a̱ ŋäc yɛ jɛ. Kä ŋäc duɔ̱ɔ̱r kä ci kam yop ŋu duɔ̱ɔ̱r jak kɔ ba ŋa̱c mɛn commander ŋu na. Ji̱n ɛn kuäär ciɛ. Mɛ wä duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk jɛ ŋa̱ridan. Ŋa̱ridan mi cɛ ben kä ta̱a̱ yɛ ca juɔc kɛ jɛ kä muktabdä nyɔk wä jiɛɛr nyɔk. Gatdan ci rɛy piɛm ca piɛm kɛ gat rɛy la wä kɛ ji̱. Ɛŋu commander kuɔl wä liŋ di kä ŋa̱a̱c nyɔk. Kä jɛn gat ram cɛ wä commissioner ɛn ŋun yɛ wä lɛl ɛ kɛ muc yɛ ŋuak. Tëë ram di kam kɔn ɛ bɛ wee ca go̱o̱r ɛ bɛ wä guamɛ. So jɛn wä tɛɛ nɛ mɛn ku pɛl jɛ tɛɛ tɛɛ. Mi tëë yio̱w ti kä biaŋ kä jɛ. Luäk ni rɔɔkä. Cu ni wan luäk rɔɔk ŋu. Jiɛn i̱ wec mɛn ba yiɛn. Ni tɛ mɛ cä lat kɛ gɔaa ni jɛ ŋa na. Ɛn cä nim lät jiɛ wä ji̱ moc ɛ ŋua walɛ ŋu ciɛ jɛ go̱o̱r ni bɛ rɔ leny. Jɛn mɔ jɛn bakɛ jɛn. Kɛ ma ci kɛ tuɔl a thɔŋ ma. Kɛ mɛ lɛt na ma jɛn ŋa̱c. Ɛn ti mɔ yio̱w di lo jaŋ ni ba duɔ̱ŋ ɛ commissioner ŋu naŋ kɛ thi̱n. Ciɛn. Ciɛn. Balaŋ, balaŋ. Dee. Kurɛ ji̱ ci ma loŋ gɔlɛ. Na kä muktab, na kä muktab. Duɔr gudai ni cikɛ ŋuan. Ini di ŋuan gor gudai ni kɛ. Ɛ jɛn. La da la kuɛr kä muktab ya gɔaa. Ɛ gurɛ gudai ni ci ŋuan kɛn dee thilɛ ɛn tam kɛ ji̱ nɛy. Ba ben cäŋ ɛlɛ, ba ben cäŋ mi yɔ mi la thok, ba ben cäŋ. Muktab thok. Ɛ cuni ca la jɔk ca la secretary la tëë diɛ tëë la dee go̱r. Bɛ yɔ kɛ gɔaa. Ɔmɛ tëë dɔŋ kal dɔŋ nɔ mɛ ji̱n mi tëë. Ɔmɛ dɔŋ kal ɔ. Kar ɔmɛ mɛ wa jɛn dɔŋ tɔŋ mɛ yuɛ. Tiɛn, tiɛn. Ɔ kä ja̱a̱ni. Kɔ tɛn mal. Wee dee yɛ. Ba bi lor jɛ tɛ ŋuan yɛ mam bɛ. Kabɛ. Arkeo, a wärɛ. Kabɛ, kabɛ. Ŋu yien dee. Inspector Oyet. Wärɛ, wärɛ. Inspector Oyet. Thilɛ wä doctor ma yuɛ kärɔa dee mäni ji̱n wi̱i̱ rɛy. Bo̱o̱rɛ. Bo̱o̱rɛ, thilɛ mi cɔal bo̱o̱rɛ. Bo̱o̱rɛ. Ara ko la ka yara de. Commissioner, commander. O gara. Ai, ai, a dɔr ka, ga dɔr ka. A kui̱ ŋɔaar ni ba ka ma ŋäc ji̱ ma ta ka rɔm ni ga ka ra. Ma ŋäc ni rɔm ni ga ma ne mɛn ka cäŋ ka ra. Cäŋ mi ca thilɛ. Cäŋ a lɛ ka tuɔrɛ ka ra. Ma ŋäc ji̱ rɔm ni ga ra. Commander. Ka ra liŋ ni ga ra. A kui̱ ŋɔaar. Yo ŋuɛt ka. Cäŋ ka. Ai, ka thilɛ thɔm duɔr. Commander ka ra liŋ ni ga ra. Ai, ti dial yɛ wä jiɛk. Dial wä rɛy, dial wä rɛy, ya, kä jiɛ na ruaar. Ji̱n kui̱ jiɛ ram ŋäni gaat, mi ŋäc jiɛ ram ŋäni gaat, bi̱i̱ te kɔn ca ji̱ kɛ kɔk yio̱w. Mi ŋäc jiɛ ram ŋäni gaat ci yio̱w dee nhɔk ɛn ma, kä yio̱w kɔn kä bi kumɛ, ba guɔ̱m ni kɔn yio̱w, ba kän ci kɔn dɔw lät kɛ thuɔ̱k. Wä rɛy. Wä rɛy. Ruac tëë wanɔ ɛ ka̱n ɣɔ̱n cak, kä ruac tëë kɛl kɛ Kuoth, kä ruac ɛ jɛn Kuoth, jɛn tëë kɛl kɛ Kuoth ɛ ka̱n ɣɔ̱n cak. Cu Kuoth ŋɔaani diaal cak kɛ jɛ, duŋ mi thilɛ jɛ, thilɛ mi dee cak kä tin ca jak, tëk tëëkɛ jɛ, kä tëëkɛ jɛn buay, buay merɛ Muth, kä ci Muth ɛ dee la luäŋ kɛ kum. Kɛ kui̱c ɛmɔ ŋa̱n ɛ kuɛn ɛ Kuoth kä palnɛ jɛ. Palnɛ, palnɛ, palnɛ Kuothdan. Ɛ cuɛcdan guic, ɛ ri kɔn guic. Ci kɔn ci lɛ cieŋ kɛ kuany kuany. Kɛnɛ ro̱o̱dan Kuothdan. Inɛ jɛ kɛ pɛl. Wofa, amu cɛ luaŋ na ga. Bɔlɔ guijɛ kuro. Awal di ŋar Man United kɛnɛ Chelsea. Mɛ na mɛr yɔrɔ ne kuro. Weekend wala cɛ dɛbɛ. Hello. Ma cot tɛdɛ. Wä yɛn däma. Ma wal diɛ wä Chelsea kɛnɛ Man United ŋar cɛn. Bɛ kɛ ma dee kɔn guic ma ti yɛn kä. Okay, okay, gua kä DStv ya. All right, ba ben, ben. Ɛn yɛn a lar man nyi ni gua, then ba jɔ gua guic. Gua. No. Ka Chelsea wala ga ben in tɛrɛ ga. Ben in tɛrɛ Man United Chelsea. Kɛrɛw, kɛrɛw. Then ji̱ DStv la na dee pim thin yɔ. Goro ben ara. Yeah. Yeah. Bi ŋa sɔ woga. DStv la na rɔ nyutu. Na na dee cover 20,000. Na bune di jɔ. Wunɛ kɛ bä mɛ. Awa kun mɛ ni cuɔra. Tɛrɛ. Mama. Lori but duel lɔŋ mɛ nɔ. Oh, diɛ jɛ naŋ. Gɔr dɛ. Cɛ la luaŋ rɛ la rɛ cɛ la kuën a bok kɛ luaŋ. Gɔr dɛ la guic kur. Man United kɛn Chelsea ŋa̱r mi wecdä. Dɛn la guic kɔn mɛ ni. Kɛ kur mi tɛrɛ wa guic rɛ cɔl ni. A jɛn thaak tɔn mɛ. Ba mi TV cɛ wa TV ni go̱o̱r yɛ. O thilɛ DSTV nɔ. Thilɛ kulɛ ban kɛ thaak di. Mi jɛ kuäär thok yɛ wulu nyɔk. Yɔk wulu nyɔk la kui̱ thaak. Ŋa̱thɛ. Cɛ ŋa̱th. Kua thɔl ji̱ kɛ ŋa̱th dee wä ŋa̱th cɛ ŋa̱th. Ɛn awa. DSTV ni kun yɛn wä mɛt kɛ ti kɔŋ. Wä ni ji̱n guic kiɛ wä ni ji̱n gua̱a̱k wi̱i̱ ti ni wä. Wä ci car bä. Mi ŋäc jɛ lɔcdä kɛl kɛ ji̱ mɔ. Cɛ nyam nɔŋ dee guic gɔl ɛ gɛr ji̱n. Duŋ la wä gurä kɛ cäŋ jiök ji̱ ci wä bä tɛ ci dee liŋ. Oo, man inɔk, man inɔk. Ŋa̱thɛ dee mɔ. Cɛ jɛ guic wa guic kɛl man kä bɔnɛ duŋ wa guic kɛ rual di guic yɛ te gua ba rɛ thin yɔ. Ɛn wer mi ken ma luny jam ku yɔ kɛ thaak guic ni yɔ wa kal kɛ yɔ tharam lip jɛ. Ku bä nyi ci bi duŋ. Mɔ thɔ bi luny jɔ kɛ wa. Cu rɔ kok. Okay, man sama di. Nhɔkɛ jɛ. Ashi. Bye. Kɛ DSTV. Nar yam ni kɛ gör töruni. Mɛ nyun a duel yɛn i̱ wa dɔ̱ŋ lök ni na raan ni mɛ nhɔk mɛ yɔt ni ŋa bi lial i̱ bɛ jiɛk lɔcdɛ. Ci lɔcdɛ tɛk. DSTV ɛn miɛn lɔk kɔn randɛ nɛn kam kal. Ma ci lɔcdɛ bi tɛk raan ni mɛ la tɛk bi lɔcdɛ mɛn i̱ yɔt i̱. Ci ɛn dak ci nɛ di kulɛ dak. Ka̱ny ŋa̱n ba kɔk TV ni duel tän. Kuoth a luäk ɛ bi puɔ̱nydɛ wä rɛc. Ca puɔ̱n käm nɛ. Ɛn cɛytan ɛ wur puɔ̱ny cä mi tuɔɔk mi ca puɔ̱n kä bä tän. Hello? Malɛ baby. Malɛ mi gɔaa lɔ. Lɔr i̱ tëë mi di kueni. Ok, di ben cäŋ. Gurä thilɛ jɛ gurä cɛ jiɛn mi dan gurä. Cɛ jiɛn tëë kɛ DSTV mi wee thi̱n kä tëë lep di cä liŋ tëë nyam mi go̱o̱r gɔaa bat cän go̱o̱r gɔaa ba la gaak na gurä a ben ji̱n cäŋ gurä. Ba kal gäk di mi bee yɔ ba kal dɔŋ di ba ŋa̱c bee. Cu rɔ kuɔ gurä a ben ji̱n gurä mal ben. Bi lim ni thok kal lat ni thok. Ber gurä. Gɔaa ci thuk thok kal ni thok. Gɔaa, gɔaa. Ta thok kal, ta thok kal wän mal ben. Ɛ cɛ rɔ ben cäŋ mi yɔ di rɔ ni ba ŋa̱c ko ba kal kɔn dɔŋ. Ni gua kur cɔ thin. Ni cɛ gua kur ba di yɔ cɛ rɔ mi cɛ wä ba ben ni ka ba kɛn ni. Na rɔ mɔ di na kac na. Kä luɔk. Ma yɛn cuɔl. Ca passport. Awa bi ŋa̱rä nɛ. Ni muɔlä. Wa, ka ba kun dee dee ga. Ma wee dee gor dee na dee wal ma ci yeth beti ma gar ma. Jɛ gor dee kin bä kɛl. Yath, yath, jɛn diɔk ni. Bɛ kan na luny nɛ cäŋ ma. Banɛ jɛ gi muɔlä bä. Cieŋ mi ca day nɛ thil ram te thin wal ŋɔ. Ha? Man di nɔk jani duɔl. Oh. Uf, a giek ma kulɛ pak ɛ ga. Oh. Ka cieŋ mi jani ga. Ai dai ni ka cak nyuth bä ga ŋu ga. Wa nyuth ni ti pan kɛ ca ti wala cak nyuth ŋu. Oh my God. An ci yith kɛ betting daru. Goro Chelsea dee Man United duec. Dee duec. Dee duec 2-0. Dee you fuck. 6000 dee kɛ jak. Yeah. Uff. Dee ca dee boro. Ŋuɔ̱t dun a tɔc kɛ. Tɛ nambɛ dɛ. Ma kul lɛli tɛmɛ ci jɛ ben duel. Cɛ ben duel mani a liɛŋ a jɔk dɛ tɛ kua lar ba lɛl a guap kɔn wä thin kua ci lia ben duel. Cɛn di wä kɛ ŋa̱t kɛ maskul. Ci ti wä, ci ti wä nyin wä. Wä nyin ci dee rɔŋ a jɛ a nyɔk dhɔr ti jɔk ŋɔ dhɔr wan ni kä ŋuani a mɔ wä raar thin bɔ tɛ. Kä riɛk tɛth ci na wä jɛ wä na kä. A lɛl ɛn bi na wä diɛn. Bi du na wä. A ku cɛn bi niɛn guar ŋuɔt bä bi tɔc jol yɛ. Ai, ai, ai. Ba ku lɛl riɛk di̱t mɔ. Kä lat ba lɛl. Cam nyuɔn bä lɛl mɛ lɛl. Bä nɛn yɛ kɛl mi cien. Ri̱i̱dɛ. Kä bɛ inaŋ mään bɛ nak bä bɛ mat kɔ. Ɛn bä wä. Cu lan wä bi wä mään bä duɔth nyin tɛ bɛ nak bä mi thilɛ ram bä kɛn cɛn. Ji̱n ma ji̱n ciek dɛ. Dɔ̱ŋ bä lɔc luk yɔ. Kä ci na dee yuar kä ji̱ kum gurä ci ŋuan buar kum kä buar liɛth. Kum kum ŋaŋ jɛ thilɛ. Kɔcɛ. Kɔn mɛ buar. Buar wal lia, buar kärɔ wal ti lia thin. Jɛn, cɛ kɛn. Cɛ wä dee wut jiɛ kɛn nan. Wä liw thɛ ram kui̱c ɛ liw. Wa guap na thin. Kura wun in gura caŋ nɔ bɛ wä na gura ku thɛ lat bɛ lɛl. Gura cu, gura cu a lar nɔ bi wä gura. Awa. Na mɔri gura cu lia nɔ wä puɔ̱ny ni gura. Cu lar nɔ bi wä gura. Na mɔri a lar ji̱. Cɛn bi niɛn wä. Ŋut bɛ kɔn jɛ. Ni kuar wä naŋ mään bɛ na bɔn. Okay. Ka duŋ kamera ga, wä ya gim pak ga. Wa, ka ca yieth ga, ca yieth ga. Ha? Duŋ kamera ca. Okay. Ma ja ji̱ ŋa? Sorry, ma te buɔ̱ŋ wä kan ga gua. Buɔ̱ŋ na? Buɔ̱ŋ na. Aŋu nɔŋ gua? Nyamalen nya. Nyamalen? Buɔ̱ŋ na wi̱i̱ kan duela? Duela? Ja duel. Bä bi naŋ buɔ̱ŋ na. Wi̱i̱ naŋ duela? Ni sorry ma. Nyamalen. Ay, Nyamalen, Nyamalen de. Sorry ma. Dɔr, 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 wara. Wara. Nyamalen. Nyamalen cɛ bi nyɔk. Hey. Mani nɔ. Mani nɔ. Mani nɔ, lɛ ma dɔr wara. Lɛ ma mani nɔ. Batul. Lɛ ma batul. Cɛ lɛ. Cɛ lɛ ma. Cu bara duɔrɔ. Cä mac duec. Hey. I̱ gat mal lɛndɛ. I̱ nyɛ mal lɛn. Hey, hey. Ka cɛ mɔ ga. Gulan cabɛ la, gulan cabɛ. Okay. Ɔ mi cɛ gul jiɛn, gulan cabɛ la cabɛ. Lar la nuŋ na tini, lar la nuŋ na cɛŋ kɛ gat mal lɛn kɛ. Okay. Bɛnɛn lɛ. Cu lɛk duel ɔm a lat yi gua. Liŋɛ ni ji̱th ni gua yɔ. Ci wi̱i̱ yak a pat mi kiɛn nɛnɛ. Hey. Kɛ dhor mi cɔt bia. Cɛ mɔ ga mɛn ga gul tem tem jɛ. Cɛ ŋa̱th ni. Ŋa̱th kɛ ŋa̱th mi ji̱ lɔŋ ga. Cɛ ram wi̱i̱ di jɛ rɔ. Cɛ ŋa̱th wi̱i̱ mɛn. Mi kɛn nɛy, mi kɛn mɛn la wee ma kudiɛn kɛ bun. Cɛ nɛ ŋäc, cɛ nɛ ŋäc, mi kɛn yɛn wi̱c cɛ dɔ̱. Ɛ mi cɛ bak, bi nɛy mɛ ruac ɛ gua̱a̱. Ɛ jɛn ɔ mi cɛ ruac dhɔr ciɛ man, wä kɛn cɛ liŋ bä ruac dhɔr ciɛ man. Amä bak wɛ. Duel ma an in thin, an bä tɔ̱ cɛ, bä ma tɔ̱ yɛn sɛlun ɛmɛ. An in thin duel ɛmɛ. A riɛk di̱i̱t a ciɛ kuɛ jek. Riɛk di̱i̱t a ciɛ jek kuɛ lat a bä lɛl. Riɛk di̱i̱t mɛ yɔ raan wee dhɔr ciɛ man. Bi guɔk an wä näk ni raan. Kä wut ɛmɔni mɛ näk. Ram näk ɛ ram dɔ̱ŋ ci ŋuɔ̱n ram näk rɔ kɛ ruaadɛ. Mi thil mi dee but. Mi thil mi dee but ŋuɔ̱n riɛk. Bä rɔɔdɛ näk. Thil mi dee guut riɛk mɛn buar mi thil mi dee guut dee guut bi raan näk rɔɔdɛ kä rɔɔdɛ. Ca bi lɛ näk ni raan a bok näk ni rɔɔdɛ kä rɔɔdɛ. An bä kulɛ yiɛn ruɔk mɛ wala bä kulɛ yiɛn ruɔk mɛ mɛ dee ma li̱w wala kuak rööl ɛn mɛn. Ruɔk ca mɛ jɛn ɛn a mal näk jɛn bä rɔ näk thin. Ayo. Tuɔkä. Ha? Ha? Oh my God. Maneno. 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 Ayo. Maneno. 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 Maneno ka muka chemo. Ayo. Ayo. Abang, abang, maneno. Ayo. Abang kulele. Maneno. Maneno ka lenga yo. Jesus. Kuoth ka dinga kuoth ka yo yo ere ka kuja ka yo. kɛ jɛ kɛ ta̱a̱ ca mɛr mɛ rucɛ kuɛ wä jɛ liɛn mi di̱i̱t. Ci Commissioner cä ben. Relax. An ca liŋ ɛ ɣöö nɛy diaal ɛ nyuɔn a ŋuamɛ. Kä yɛn puɔlithni. Guɔ̱ɔ̱pkɛ yɛ. Kä tëëkɛ nɛy ti guum na. Ɣän mi bä la̱r yɛ. Ɛn täämɛ nɛy diaal ɛ guɔ̱ɔ̱pkɛ tɔ̱ kɛnɛ tin guum na tɔ̱. Ɛ kä wä rɛy. Maar bär puɔ̱ny ɛ bär. Pua̱nykun ti la pua̱nykun yɛn puɔlithni amäni mi. Cä ta̱a̱ŋdan in tuɔɔk nɔmɔ ɛ ca kɔn guɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn bä riet ɛ kuɔl wä la kɛn diaal ɛ ɣɔɔrɛ. Tin diɛw kɛ amäni tin guɛc kɛ tɛtɛdiɛn kä duɔ̱ɔ̱r kä ɣɔrɛ jɛn diaal. A nɛy diaal tin kɔn ɛ cäkä kä kɛ riet ti cia thuɔ̱k kä bä raar ɛn diaal. Kɛn ti tɛtɛdiɛn ŋuak ti ɛ kä ɣɔrɛ kä ka̱r canɛ. Ca lar ɛn puɔ̱ny nɛn commissioner nɔ. Kuäär mi ciɛ lar ɣöö bikɛ ɣɔrɛ ca liŋ. Nɛy diaal in yɛn kɛ ka̱ny bikɛ bä raar. Nɛy ti tɛtɛdiɛn kä riɛk ɛmɛ tin ci lar bi ɣɔrɛ bikɛ ɣɔrɛ ka̱r canɛ. Hello. General Jɔk. Wec go̱o̱r wun ɛnɛ kɛ gua̱a̱th ɛ tɔt ɛmɛ kɛ wä bä wä duɔl go̱o̱r wä bɛ duɔl thɛt kädu. Yeah. Yeah. Bi tin diaal ɛ kɔn in jiäk. Kɛ gua̱a̱th ɛnɛ duɔl go̱o̱r wun ɛnɛ bi duɔl thɛt kädu. Yeah. Gɔaa nɔ, gɔaa, gɔaa. Alo kuäär ca bɛr kä ji̱ kɛ pɛk kɛ ji̱ ta̱a̱ mɛ tɛ. Ŋu tuɔɔk? Kä mɛ tuɔɔk, ɛ? Ala commander DPG la kuäär. Diɛ ti nhial kä. Kä duɔ̱ɔ̱r cɛ ŋa̱c. Kä duɔ̱ɔ̱r ta̱a̱ ŋäc yɛ jɛ. Kä ŋäc duɔ̱ɔ̱r kä ci kam yio̱w. Ŋu duɔ̱ɔ̱r jak kɔ ba ŋa̱c ɛ mɛn commander ŋu na. Ji̱n ɛ kuäär ciɛ. Mɛn mɛ wä duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk jɛ jɛn ŋa̱ridan. Ŋa̱ridan mi cɛ ben kä. Kä ta̱a̱ yɛ ca juɔc kɛ jɛ kä muktabdä. Nyɔk wä jiɛɛr nyɔk. Gatdan ci rɛɛ piɛm, ca piɛm kɛ gat i̱ la wä kɛ ji̱. Ɛŋu commander kuɔl ɔ liŋ di kä ŋa̱a̱ nyɔk. Kä jɛn gat mɔ cɛ wä commissioner ɛn ŋut yɛ wä lɛl. Ɛ kɛ mu yɛ ŋuak. Tëë ram mi dee kam kuan ɛ bɛ wee ca go̱o̱r ɛ bä wä guamɛ. So jɛn wä tɛɛ nɛ mɛn ku pɛl jɛ tɛɛ. Mi tëë yur tɛ kä biaŋ jɛ. Luaŋ rɔ kä. Cu ni wan wä luaŋ rɔ ŋu. Jiɛn i̱ wec mɛn ba yiɛn. Ni tɛ mɛ cä lat ɛ gua̱a̱n jɛ ŋa̱na. Ɛn cä ni lät jiɛ wä ji̱ moc ɛŋa wal wä ciɛ jɛ go̱o̱r ni bɛ rɔ leny. Jɛn mɔ jɛn bakɛ jɛn. Kɛ ma ci kɛ tuɔl a thɔŋ ma. Kɛ mɛ lɛt na ma jɛn ŋa̱n. Ɛn ti moc yio̱w di lo jaŋ ni wä ba duɔ̱ŋ ɛ commissioner ŋuan naŋ kɛ thin. Ciɛn. Ciɛn. Balaŋ, balaŋ. Dee. Kurɛ ji̱ ci ma loŋ gɔlɛ. Nɛ kɛ muktab, nɛ kɛ muktab. Duɔr gudayni cikɛ ŋuan. Ini di ŋuan go̱r gudayni kɛ. Ɛ jɛn. La da la kuɛr kɛ muktab ya gɔaa. Ɛ gurɛ gudayni ci ŋuan kɛn dee thilɛ tam kɛ ji̱ nɛy. Bä ben cäŋ ɛlɛ, bä ben cäŋ mi ya mi la thok bä ben cäŋ. Muktab thok. Ɛ cuni ca la jɔk kɛ la secretary la tëë diɛ tëë la dee go̱r. Bɛ yɔt kɛ gɔaa. Ɔmɛ tëë dɔ̱ŋ kal dɔ̱ŋ nɔmɛ ji̱n mi tëë. Ɔmɛ dɔ̱ŋ kal ɔ. Kä nɔmɛ mi wa jɛn dɔ̱ŋ mɛ yuɛ. Ciɛn, ciɛn, ciɛn. Ɔ, kä ja̱a̱ni. Kɔ, tɛn mal. Wee dee yɔ. Ba bi lor jiɛ tɛ, ŋuan yɛ mam bɛ. Tɛ kabɛ. Arkeo, a wärɛ. Kabɛ, kabɛ. Ŋu yin dɛ. Inspector Oyet. Wärɛ, wärɛ. Inspector Oyet. Kɛlɛ wä, wä doctor ma yuɛ kärɔa dɛ mani ji̱n wi̱i̱ rɛy. Bo̱o̱rɛ. Bo̱o̱rɛ, thil mi cɔal bo̱o̱rɛ. Bo̱o̱rɛ. Ara ku la ka yara de. Commissioner, commander. Ugara. Ai, ai, a duɔr ka, ga duɔr ka. A kui̱ gɔaa de ba ka ma ŋi̱ci ma ta ka rɔm ni ga ka ra. Ma ŋi̱ci rɔm ni ga ma ne mɛn ka cäŋ ka ra. Cäŋ mi ca thilɛ. Cäŋ a lɛ ka tuɔrɛ ka ra. Ma ŋi̱ci rɔm ni ga ra. Commander. Ka ra ni ka de ka ra. A kui̱ gɔaa. Yo ŋuɛrɛ ka. Ai, ka thilɛ thɔm duɔr. Commander ŋa̱r a liŋ ɛ ŋa̱r ɛ. Ai, ai, te diaal yɛ wä jiäk ɛ. Diaal wä rɛy, diaal wä rɛy, ya, kä jiɛ na ruaar ɛ. Ji̱n kui̱ jiɛ ram ŋäni gaat, mi ŋäc jiɛ ram ŋäni gaat, bi̱i̱ te kɔn ca ji̱ kɛ kɔk ɛ yio̱w. Mi ŋäc jiɛ ram ŋäni gaat ci yio̱w dee nhɔk ɛn ma, kä yio̱w kɔn kä bi kumɛ, ba guɔ̱m ni kɔn ɛ yio̱w, ba kän ci kɔn dɔɔ lät kɛ thuɔ̱k. Wä rɛy. Wä rɛy. Ruac tëë wanɔ ɛ ka̱n ɣɔ̱n ni cak, kä ruac tëë kɛl kɛ Kuoth, kä ruac ɛ jɛn Kuoth, jɛn tëë kɛl kɛ Kuoth ɛ ka̱n ɣɔ̱n ni cak. Cu Kuoth ŋɔaani diaal cak kɛ jɛ, duŋ mi thilɛ jɛ, thilɛ mi dee cak kä tin ca jak, tëk tëëkɛ jɛ, kä tëëkɛ jɛn buay, buay merɛ Muth, kä ci Muth ɛ dee la luäŋ kɛ kum. Kɛ kui̱c ɛmɔ ŋa̱nɛ kuɛnɛ Kuoth kä palnɛ jɛ. Palnɛ, palnɛ, palnɛ Kuothdan. Dee cuecdan guic cuc very kɔn guic. Ci kɔn ci ni cieŋ kuany kuany. Kɛnɛ ro̱o̱dan piny nan. Inɛ jɛ kɛ pɛl. Wo fa, a wä cɛ luaŋ na ga. Bɔlɔ guijɛ kul. Awal di ŋar Man United kɛnɛ Chelsea. Mɛn na mɛr yɔr mɛn kul. Weekend wala cɛ double. Hello. Ma cot tɛdɛ. Wä yɛn dɛ ma. Ma wal di wä Chelsea kɛnɛ Man United ŋar cɛn. Bɛ kɛ ma dee kɔn guic ma ti yɛn dɛ kɛ. Okay, okay, gua kɛ DSTV. All right, ba ben ben. Ɛn yɛn a lar man nyi nɛ kɛ gua, then ba jɔ kɛ ba guic. Gua. Ɛnɔ, a Chelsea waraga bɛ nɛn tɛrɛ raga. Bɛ nɛn tɛrɛ Man United, Chelsea. Kɛrɛw, kɛrɛw. Dem ji̱ DSTV la na dee pim thin yɔ. Goro ben ara. Yeah. Yeah. Gua so woga. DSTV la na ro nyu. Na na dee cover 20,000. Gune di jɔ. Wunɛ kɛ bä mɛ. Awa kun mɛ ni cuɔla. Cɛ la luaŋ rɛy a jari cɛ la kuën a bok kɛ luaŋ. Go̱rɛ dee la guic a kur. Mɛn in a ti kɛn cɛ siŋ a ri wecdä. Dee la guic a kɔn mɛn in. Kɛ kur mi tɛr wa guic rɛ cɔl ni. A jɛn thaak tɔn mɛn. Mɛ mi TV cɛ wa TV ni go̱rɛ. O thilɛ DSTV nɔ. Thilɛ. Kulɛ bɛn kɛ thaak di. Mi jɛ kuäär thok yɛ wä luny jɔk. Yɔk wä luny jɔk la kui̱ thaak. Ŋa̱thɛ. Cɛ ŋa̱th. Kua thɔl ji̱ kɛ ŋa̱th dee wä ŋa̱th ci cɛ wä ŋa̱th. Ɛn a wa. DSTV ni kun yɛn wä mɛt kɛ ti kɔm. Wä ni ji̱n wec kiɛ wä ni ji̱n wä wi̱i̱ ti ni wä. Wä ci car bä. Mi ŋäc jɛ lɔcdä kɛl kɛ ji̱ mɔ. Cɛ nyam nɔŋ dee guic go̱l a gɛr ji̱. Duŋ la wä gurä kɛ cäŋ jiök ji̱ ci wä bä tɛ ci dee liŋ. Oo, man inɔk, man inɔk. Ŋa̱thɛ dee mɔ. An cɛ jɛ guic wa guic kɛl man kä bɔnɛ duŋ wa guic kɛ rual di guic yɛ te gua ba rɛ kɛ ni. Ɛn wer mi ken ma luny jam ku yɔ kɛ thaak guic yɔ wa kal kɛ yɔ tharam lip jɛ. Bä luny. Ku bä nyi ci bi duel. Mɔ thɔ bä luny jɔ kɛ wa. Cu rɔ kok. Okay, man sama di. Nɔkɛ jɛ. Ashi. Bye. Ɛ DSTV. Na ri yam ni kɛ gör tööruni. Mɛ nyun a duel yɛn i̱ wa dɔ̱ŋ lök ni na raan mɛ nhɔk mɛ yɔt ŋa bi lia̱a̱ li̱i̱p ɛ jiäk lɔcdɛ. Ci lɔcdɛ tɛk. DSTV ɛn mi ɛn luɔk kɔn raan dee nɛn kam kal. Ma ci lɔcdɛ bi tɛth raan mɛ la tɛth bi lɔcdɛ mɛn ɛ yɔt. Ci ɛn dak ci nɛ di kulɛ dak. Kany ŋa̱n ba kɔk TV ni duel tän. Kuoth a luäk ɛ bi puɔ̱nydɛ wä rɛc. Mama ca puɔ̱n käm ni. Ɛn cɛytan ɛ wut puɔ̱ny cä ni wut bi tuɔɔk ni ca puɔ̱n kä wut. Hello? Malɛ baby. Malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Lɔr i̱ tëë mi di kueni. Ok, di ben cäŋ. Gurä thilɛ jɛ gurä cɛ jiɛn mi dan gurä. Cɛ jiɛn tëë kɛ DSTV mi wee thi̱n kä tëë lëëp di cä liŋ tëë nyam mi go̱o̱r gɔaa bat cän go̱o̱r gɔaa ba la gaak na gurä a ben ji̱n cäŋ gurä. Ba kal gɛk di mi bee yɔ ba kal dɔŋ di ba ŋa̱c bee. Cu rɔ kuɔ gurä a ben ji̱n gurä mal ben. Bi lim ni thok kal lat ni thok. Ber gurä. Gɔaa ci thok kal ni thok. Gɔaa, gɔaa. Ta̱a̱ thok kal, ta̱a̱ thok kal wän mal ben. Ɛ cɛ rɔ ben cäŋ bi yɔ di rɔ ba ŋa̱c ko ba kal kɔn dɔŋ. Ɛn ɛ gua kur kɛ cɔw thin. Ɛn cɛ wä gua kur kɛ di rɔ cɛ rɔ mi cɛ wä kɛ ben kɛ kal kɛn nɔ. Na rɔ mɔ di na kac na. Kä luɔk. Ma yɛn cuɔl. Ca passport. Awa bi ŋa̱rä nɛ. Ni muɔlä. Wa, ka ba kun dee dee ka. Ma wee dee gɔr dee na dee wal ma ci yieth beti ma gar ma. Jɛ gɔr dee ki̱n bä kɛl. Yath, yath, jɛn diɔk ni. Bä kanɛ na luny nɛ cäŋ ma. Banɛ jɛ gi mɔl bä. Cieŋ mi ca day nɛ thilɛ ram te thin wala ŋu? Ha? Mani nɔk jani duɔl. Oh. Uff, a gi̱i̱k ma ŋukur pak ɛ ga. Oh. Ka cieŋ mi jani ga. Ai dai ni ka cak nyuth bä ga ŋu ga. Wa nyuth ni ti pan kɛ ca ti wala cak nyuth ŋu. Oh my God. An ci yieth kɛ betting daru. Go̱o̱rä Chelsea dee Man United duec. Dee duec. Dee duec 2-0. Dee you fuck. Sik tath in dee kɛ jek. Yeah. Uff. Dee ca dee bä rɔ. Ŋuɔ̱t ɛ du na tɔc gɛ. Tɛ nambɛ dɛ. Ma kul lɛli tɛmɛ ci cɛ ben duel. Cɛ ben duel mani a liɛŋä jɔk dɛ tɛ kual lat ba lɛl a guap kɔn wä thin kual. Ci lia ben duel. Cɛn di wä kɛ ŋa̱t kɛ maskul. Ci ti wä, ci ti wä nyin wä. Wä nyin ci dee ro̱ŋ a jɛ. Nyɔk dhɔr ti jɔk ŋɔ dhɔr wan ni kä. Ŋuani a mɔ wä ra thin bä tɛ. Kä riɛk te ci na wä jɔk na kä. Wala ɛn bi na wä diɛn. Bi du na wä. Ku cɛn bi niɛn guar ŋuɔt bä tɔc jol yɛ. Ai, ai, ai. Ba ku lɛl riɛk di̱i̱t mɔ. Kä lat ba lɛl. Cäŋ mɔ bä lɛl mɛ lɛl. Bä nɛn lɛl kɛl mi cien. Bi ji̱ dɛ.